I un felis, felis dia, un felis djamars mainta pa un i tur, deseando bo tur kos bon. Anto nos t'ei ku otro edishon di Den Kayente di Wega kaminda nos ta bai para ketu riba vários tópiko interesante. Kaminda awe obviamente ta un dia hopi importante pa Kòrsou i pa Andruw Jones. Awe ku poder di Dios nos ta haña grato notisia ku Andruw Jones ta bira promé yu di Kòrsou pa drenta den Salon di Fama di Beisbòl Merikano pendiente pa esaki i e último aktualisashon tambe di e boleto di Salon di Fama nos lo tin pa bo. Mientras awe tambe nos ta bai riba pista un ratu. Nos bai kombersá ku presidente di Federashon di Atletismo aki na Kòrsou, ku ta señor Willem Cordilia, riba desaroyo di atletismo pa ku e aña aki, pa ku futuro tambe, i riba tur loke ta trata atletismo. Tambe nos ta tira un bista riba nos futbolistanan ku ta destakando riba nivel europeo. Ayera Leandro Bacuna ku gol di viktoria pa su ekipo na Turkia, miéntras Anthony van den Hurk ta anotá su di dies gol kaba di temporada. Nos ta bai para ketu riba esakinan. Mientras tambe nos lo tin mas awero tambe señor Ernie Floran, District Administrator di Curaçao Little League pa papia riba e noticia interesante aki kaminda Kòrsou e aña aki di forma direct lo ta na e Little League World Series aya na Williamsport. Tur esaki nos tin pa bo den otro edicion di Den Cayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. Kuminsá bo binti binti seis den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari binti binti seis. Napa, selebrando su di cuarenta aniversario cu un tremendo campaña. Cumpra y tin chance di gana un Kia Picanto nobo nobo. Welcome na High Five. High Five ta na Zelandia dilanti di Kooiman. Nos tin airco cu ta ruku solar. E por usa minimum tres panel te cu ocho panel. Bo mester ta akinan pa sa con e ta traha. No bin pa cumpra. Bin compronde con e technology ta traha. Nos ta conecta solar panel directo na e airco. Aki na nos ta usando e airco y nos ta gastando menos cu 400 watt pa dia. Y e ta available den tur capacidad. Bo mester ta aki na na High Five. E airco tin dos aña garantia. Y cent bo ta inverti, bo ta escapa den menos cu 15 luna. Your return of the investment ta 15 luna y garantia ta 24 luna. Na unda bo mester ta? Aki na High Five! High five keeps you cool and great High five, high five, feel the breeze Cooling down with perfect ease Find us now, come on by At Kaya Jombi Mensen Stop on by. I nos ta bek den e programa, nos ta bek den Kayente di Wega i awe nos tin huntu ku nos, nos tin honor di tin huntu ku nos presidente di Federashon Atletismo Kòrsou, ku ta señor Willem Cordilia. Señor Cordilia, danki pa aseptá nos invitashon, danki pa ta ku nos awe pa trese e e panorama di atletismo pa nos siguidónan pa nan sa unda atletismo ta pa 2026 i tambe e perspektiva pa futuro. Oke Carl, masha danki, masha danki pa pa bo invitashon, mi ta sinti mi honrá di por a den bo programa, un programa tòg bon sintonisá, anto mi ta kere ku den e programa aki en bèrdat nos por elaborá riba henter e mundu di atletismo ku ta un mundu bastante amplio. Sigur. Sora ku dia weekend ku ta tras di lombi nos ta tin apertura di e kampionato 2026, un apertura ku tabata tin Record a keda botá. Anto nos ta tin manera di bisa hoog bezoek tambe. Su Excelencia Gobernador Maurits de Kort tabata presente pa entregá medaya. Dus tabata un fin di siman exitoso segun mi pa Federacion di Atletismo. Sigur sigur ta bal la pena, ta un apertura digno di e preparacion ku atletanan tin ta hasi for di e momento ku nan a kuminsá prepará na augustus di aña pasá. Ku a bin kulminá awor den apertura kaminda nan tur ke wak eigenlijk ki nan preparashon a nifiká pa nan pa nan por kompetí durante e temporada di 2026. Ta ta nos a tin prestashonnan sobresaliente di nos atletanan, anto di otro banda tambe nos a ser honrá tambe ku bishita di nos di nos gobernador, señor Maurice de Kort. Anto sin duda tambe e públiko ku a presentá den tambe ta un públiko grandi. Mi ta kere ku djasabra, djabièrnè nos a tin riba 300 hende ku a bin wak atletismo. Pa nos esei tambe ta un rèkòrt di nos hendenan ku a bin wak atletismo. Anto djasabra tambe a bin un kantidat supstansial di hende pa sigui deporte di atletismo ku eigenlik no ta normal aki na Kòrsou, pero nos ta sumamente kontentu ku esei. Anto na partisipashon tambe nos ta tin partisipantenan di di Kòrsou mes naturalmente, di Aruba, Boneiru, anto asta tambe partisipante di Argentina ku bin Kòrsou pa bin kompetí den nos estadio SDK riba e pista ku apesar manera bo sa no ta den bon kondishon pero tòg nos atletanan Na un forma tòg basta humilde a disidí tòg di ban kompetí riba e pista aki ku no ta e pista di mas mihó sino e pista kon ku bai bin a bira duru anto e ta sòru pa leshonnan ku nan lo haña dor di pista i di mes tambe no tabata un evento visto pa motibu ku en bes di kore Ku ocho atleta riba un pista, bo ta koriendo ku solamente kuater, pasobra kuater band ta kompletamente detoriá ku nas no por usa mas. Kondishoná tambe e kon bo ta prepará bo kompetensia tambe. So, ya bo tin ku parti e partisipantenan e ora ei tin bia dos, tres, tres, den tres kareda dado Si, momento. òf te hasta mas tantu, pasobra den muchanan mas chikitu ta tin bia ku mi mester bai ocho diferente hit pa por a pa cumpli cu e carera. Enton ki ta pasa e e competencia con cu bay bin e ta nos cuater contra di otro en bes di nos ocho contra di otro anto cu toch ta laga ta kita e saus for di e competencia. Papiando di esey anto pa loke ta trata 2026 nos ta ta un aña ami ta bis'é anto mi a papia riba dje ta un aña hopi grandi pa deporte di Corsou nos tin nos seleccion e Blue Wave pa mundial pa prome bia a caba di bisa awe Andrew Jones probablemente ku poder di Dios salon y fama pero riba nivel local tambe nos ta bay tin aña grandi paso nos tin pa atletismo dos compromiso e compromiso tradicional di tur aña Carifta Games pero nos tin e Juegos Sur Americano Juvenil tambe ku nos ta bay tin den 2026 dus pa atletismo tambe 2026 ta un aña carga y hopi importante. Sí, sin duda sin duda algun e ta un aña kargá, un aña ku nos a premirá fo'i di aña pasá ku lo bira un aña bastante serio pa nos. Nos a tuma na serio, nos a kuminsá prepará nos atletanan fo'i aña pasá, pero loke mi tin ku bisa ta pa kargá ke ta, awor aki no ta kestion ku ta solamente train, train i sigui train, pero pa bo haña un training bon, efisiente na su lugá, mester bin e parti invershon. E tempunan ya bo por a djis prepará bo atletanan dor di laga nan kore, laga nan bola i laga nan lansa. Awor aki atletismo mundialmente ta den un laboratorio. Ke men bo tin ku usa usa téknikanan avansá pa e muchanan pasobra ora nan bai kompetí ifo nan, nan ta kompetí ku atletanan ku sí haña preparashon adekuá. Anto bo ta bai ku nan ifonan bai bai kompetí. sin nan pasa den e preparashonnan mas avansá aki. Anto no solamente esei, nan tur atletanan mundialmente ta bai nan nan torneonan di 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 fogeo pa nan bai kompetí un evento un tiki mas aya ku solamente aki na SDK. Sigur un SDK ku kuater pista so ta mucho menos ku lokual nan ta hasi ifonan. Ke men di nos ta kere ku nos tin ku kuminsá prepara nos atleta debidamente pa nos por duna resultado. Sin un bon preparashon bo no tin resultado. Anto den esei nos ta, nos a papia ku presidente di FDOK, Christine Dania, ku ta hasiendo un trabou sumamente bon awor aki, ku a mira e importansia di atletismo, pasobra Glenka Antonia a bin for di Hulanda, el a bin ku su coach hulandes for di Hulanda, nan sa prepara tambe aki na Kòrsou. Anto ora e coach ta aki na Kòrsou, e mes a mira eigenlijk algun defisiensia ku nos ku nos fasilidat tin. Si, nos tin hopi limitashon. Anto apesar di e limitashonnan, bo mester a mira un Glenka. El a train den un magazen, den un magazen di warda material. Nos a traha un espasio p'e pa train ora awaseru ta kayendo. Nos no por haña e sala grandi di SDK pa bai entrená den dje. Ke mei nos tin hopi defisiensia den nos entrenamiento, falta di hopi kos. Anto apesar di esei nos na Kòrsou ta duna resultado. Anto no papia mes si nos tin un fasilidat muchu mas mihó, muchu mas kompleto, kaminda nos atletanan ta haña tur rekurso pa nan por prepará nan mes na un nivel mas haltu. Anto mi ta kere esei nos tin ku bai bai p'e, si no aki par di tempu no solamente atletismo pero nos deporte lokal no ta konta mas. E resultado di futbòl ta danki na invershon. Sin mas. Danki na invershon pa nan por a yega asina leu. Ke men di si nan si nos ke pa otro deportenan tambe deha, nos tin ku inverti den deportenan ei. Exactamente. Papiando di e torneonan ku nos ta pa loke ta trata atletismo, nos tin un atleta kaba ku a klasifiká pa Carifta i huntu kuné poniendo un rèkòrt nashonal nobo tambe den sper. Sí, sin duda algun nos tin un atleta, esei ta Bradley Bonifacia, ku a presta di tira e sper riba 56,67, ku ta un rèkòrt, pero e tin ku duna mas. Pa e evento aki, nos bisa el a yega, e tin ku duna mas pasobra nos bai pa partisipá, nos ta bai pa kai den premiashon. Anto Pa nos kai den premiacion, nos tin ku awor aki ku atleta a mustra ku e tin e potencial. No solamente eso, tin mas tambe. Nos tin ku sigui prepara nan un tiki mas, nos tin ku inverti un tiki mas den nan, duna nan mas dedicacion den nan training, si no, no tin resultado. En nan nos ta bai bek riba lokual señor Cordelia a kaba di bisa poko rato pasá. Pasobra pa bo bai e next level, e inversion mester bini si. Korekto, si. E tin ku bini, e tin ku bini, e tin ku bini. Awor, señor Cordelia, e lokual anto nos tin otro deporte, nos a papia ku varios deporte, volleyball, nos a papia ku futsal, nos a papia ku mayoria di e deportenan awor ku nos tin honor di tin atletismo. E esaki tabata den wandelgang nan hopi aña, señor Cordelia tin hopi aña den deporte tambe, un un fasilidat di alto rendimiento na Kòrsou. Kiko esaki lo por nifiká? Sigur riba e mundu ku nos ta bibando awor pa ku deporte ku ta un deporte ta prepará sientífikamente, atletanan ta prepará, kon importante i kon kon mester nos deporte mester di un sa un fasilidat alto rendimiento kaminda tur deportenan por prepará lòs fi nan riba nan respektivo Área, pero nan por prepará nan mes riba nivel di alto, manera nos mes bisa, alto rendimiento. Kon importante ku e ta pa Kòrsou? E kos ta sumamente importante, anto nos atletismo foi aña 2013 nos tin un plan pone riba papel ku su tekening, ku su henter un proyekto ku tur su makinarianan ku mester dje riba papel. E plan ei nos tene, nos a present'é tur kaminda. Aña pasá, no, dos aña pasá, na 2024, nos a bolbe present'é na FDOK, no, sorry, na FDDK, nos a entregá e plan inisial pa nan, anto mustra nan e importansia di e proyekto ei durante e Curaçao Sport Week ku tur e invershonistanan ku a bin Kòrsou. I tur invershonista presente den Sport Week a bisa Kòrsou mester di un sentro di rendimiento completo, no solamente cu ta sirbi pa atletismo, pero pa tur deporte. N'e momentonan aki nos tin Jairo dos Santos na Hulanda, Jairo ta nos top coach, el a ser invita pa bay Hulanda pa un curso. E kurso aki e no a kana yega bati na porta pa e drenta, no. E mester a bai pasa un eksamen pre, prome ku e kurso pa e por a drenta. El a pasa eksamen aki, un eksamen kaminda ku hopi hulandes ku ta ku tin años den deporte no por a drenta den e kurso aki pasobra nan no por a pasa e limite pa nan por drenta e kurso aki. Jairo a den e kurso aki, ta un kurso un kurso hopi kostoso, so Jairo tin ku bula bai tur landa bin bek sigui e kurso pa un siman, dos siman bin Kòrsou bek pasobra e tin ku traha pa e gana su su pan di kada dia, despues bolbe bai keda un par di dia bolbe bin bek, anto un parti ta sigui tambe online. Jair awor aki ta mas ta bien ta mas bien den e lab di deporte hulandes ku ta na Papendal. Ku ta un joya di un fasilidat ku tur sorto kos. Ma nos pon e miniatura di dje na Kòrsou. Korekto, aki ta un parti di dje, aki ta un dje hala nos mester haña. Anto Jair ta bisa bo e kos aki ta un kos. Bo ta mira kla di kon Hulanda ta number sinku di mundu. E e pais chikito e Hulanda ta number sinku di mundu no solamente den atletiek, den tur deporte. Riba tabla di medaya di di Weganan Olimpico pa dos aña kaba Hulanda a score number sinku. Den e e mundial di atletismo tambe Hulanda number sinku. Anto Hulanda trahando awor aki riba su propio atletanan ku diferente eventonan for di Hulanda. Awor aki Hulanda ku tur e sneu ku tin Hulanda awor aki nan ta bai Paden. Nan ta bai no nan ta bai Zuid Afrika bai train pa nan prepara pa tur nan kompromisonan. Anto un invershon e ta pa e resultado ku Hulanda awor aki ta di sinku di mundu. Awor aki Hulanda no ta mirando LA mas. E ta mirando ya caba e proximo Wega Olimpico di binti 32 cu lo tuma lugar na Australia. Ke mi nan ta cana, nan ta nan ta cana, nan ta wak dilanti riba nan avancenan cu deporte. Nan ke caba awor pa Corsou sigui forma atletanan pa despues sali pa Hulanda. Anto e inversion aki ta un inversion di Hulan di Hulanda cu nan ta haciendo awor den entrenador di nos. Nos tambe tin cubri un parti, pero nan tambe ta cubri un parti pa prepara Jairo Duzant, pasobra Hulanda sí a mira ku Kòrsou ta yen di talento, pero ku nos no por desaroyá talentonan aki. Nan ta por purba wak a traves di un programa pa nos tambe kuminsá desaroyá nos muchanan, pasobra nan ta mira klaramente kon tur talento ta bai pèrdí aki na Kòrsou. Anto esei ta lástima, pasobra na Kòrsou nos no ta mira esei. Anto mi ta papia ku nan talento solamente den deporte di atletismo, pero den diferente deporte nos ta yen yen di talento. E lokual señor Cordelia bisa, sorry mi ta interumpi un rato ei, ta un kos ku ami ta kanda kuné tur dia, anto ta un e ta zona duru pero ta un realidat e ta, Kòrsou no ta desaroyá talento den deporte. Kòrsou, anto e kos aki ta bai mas dip, nos tin e deportenan grassroots kaminda e muchanan ta des, einan pasobra einan e level e ta un level playing field kaminda tur mucha talento ta manda pasobra e nan a inkulká ainda e e e top sport den nan. Pero si nos a nos atletanan hasi dieskuater, diesinku, diesseis aña, ayo. Pasobra einan einan e wega ta bira ku e un preparashon di otro mundu, anto mi ta papia di mundialmente, regionalmente mes nos ta bai pèrdí, pasobra te ku diesseis aña ainda den Carifta nos ta logra, pero asina ku e bai nan ku nan tin kas top sport, ku e muchanan tin un fasilidat, alto rendimiento, preparashon, nutrishon, nan ta bai laga nos mes mes. Pa un dirigente bin pa bisa ku e den nos programa mi ta kere no tin niun hende mas korekto ku un dirigente ku trayektoria largu ainda aportando pa bisa ku e un palabra bèrdat señor Cordelia bisa anto mi por bai mas leu anto esaki por ta hende no ta bai tuma robes Glenka mes ta un ehèmpel di dje pasobra Glenka nos a nos a hasi nos preparashon pero Glenka pa kosechá éksito ta e banda ta ta. I Glenka a bis'é tambe. Si. E Ma bai for di Kòrsou pasobra Kòrsou no ta tin mas pa duna mi. Eksakto. Den entrenamiento. Ta bèrdat e ta. Anto pa entrenamiento bon ta dos kos, ta tres kos mester tin sigur, un bon fasilidat, un bon coach, anto di mes tambe un bon programa. Programa ku ta kontené tur kos, alles erop, nutrishon, parti mental, mental, parti di rekuperashon tambe ku bo masahistanan kla pa yuda bo. Ta un pakete kompleto ku nos lamentablemente awor aki den niun, niun, niun deporte nos no tin ni, ni oló di dje nos no tin lamentablemente. Anto e ta importante. Nos ta invertí sèn te na altura. Anto e sèn ku nos invertí te na altura aki, kisas un tiki mas nos tin ku invertí pa e breakthrough. Anto si nos hasié, eigenlijk mi tin ku bisa bo ku lokual nos a invertí te akinanan ta sèn pèrdí. Pasobra p'e atleta logra mes e tiki mas ku ta falta, bo no a dun'é. Anto awor aki na e momentonan aki mi ta pasando dia buskando sponsor. En bes di dirigí e deporte i ta bezig ku e deporte, mi ta bezig mas bien ta aserká, pidi sèn, pidi sèn, bo ta haña nò, bo ta haña nò, wak un tiki mas. Por ehèmpel tin kompania di sa bo tende nos budget di 2026 pa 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 aporte na deporte e kaba a sera, nos tin sèn. Si bo no awor aki muchu trempan di aña. Kier bo ta haña tur sorto kos i nos no a kuminsá awor aki. Nos a kuminsá fo'i aña pasá na aprel ta buskando fondo. Nos ta yando. Mi ta kontento ku esei, danki. Pero e no ta sufisiente. E no ta sufisiente. Pa desaroyá un atleta bon desaroyá, un bon desaroyo pa un aña, un atleta mester di 29.000 florin. Na 2024 nos invershon den nos atletanan tabata sero. Den un atleta sero. Pero un atleta pe por deha ta ta 29.000 florin mester. Esei no ta algu estragerá, ta kon sifranan pone. Modesto. Modesto, si. Anto nos a hasi un benchmark tambe ku otro paisnan den Karibe kiko nan ta invertí den un atleta. E ta 50.000 dòler, no florin, 50.000 dòler den un atleta nan ta invertí. Anto paisnan ku nos ta bisa, no tin rekurso. Mi ta mi ta ansioso pa wak awor Jamaica despues ku huracán ku a destruí Jamaica kon Jamaica lo ta den próksimo den próksimo torneo. Nos por a mira nan kaba na futbòl ora e Kòrsou a hunga kontra nan e último partido ku nan tòg ta un pais ku hopi resiliente i nan nan ta bin bèk nan ta bin bèk anto mi ta kere ku Kòrsou awor aki mester kuminsá wak di e paisnan ku semper nos a yama paisnan pober ku nan ta invertí den deporte, anto e deporte a lanta e pais. E pais ta mita, e ta lanta e pais. Anto nos, nos, anto esaki un tremendo kombersashon. Ta kere nos tin invitá señor Cordino mas pasobra tin mas kos nos ta ke papia. Anto vooral awor ki deporte a mustra ku e ta un instrumento pa aktivá nos den momentonan aki nos úniko pilá ekonómiko ku ta turismo. E ta aktiv'é grandemente promé ku klasifikashon mundial bo ta tin Little League, ora e Little League bai e ta aktiv'é, bo ta mira e moveshon, e interes pa Kòrsou despues di klasifikashon mundial ta un algu nunka bisto, anto bo tin konsekuentemente mas di esei. Ora por ehèmpel nos tabata tin Glenka tambe ku a gana medaya, bo ta haña e interes, hendenan ta papia di Kòrsou, anto Juist si nan inversion mester ta mas, mas, mas enfoca riba un di instrumentonan por activa bo pilar economico. Anto ban esey bo tin eigenlijk nos unico pilar economico ta turismo. Pero di otro banda nos unico recurso na Corsou ta hende. Nos no tin oro, nos no tin aluminium, nos no tin plantacion grandi, nos tin nada di eseynan, nos tin hende. Awor hende Nos tin ku invertí den hende pa hende por duna bo mas. Nos a mira kla klaramente ku den turismo awor aki nos falta di hende. Anto deporte ta un manera pa bo krea hende. Kisas un ta tur ta bira tòp, pero bo invertí den hende, bo ta haña bo ku mas mihó hende. Mi a puntra awor un amigu di mi ku a sali for di studio aki nan mes pa e chèk pa mi invershon ku nos ta hasi na Kòrsou den hende. Kuantu e ta ke men i tambe den salubridat, kuantu den prevenshon di salubridat, kuantu e ta Kompará ku. Pa kompará ku e parti di kuido. I tambe e parti ku nos tin ke mas bini e parti di hustisia, i mas bini e parti di prevení pa hende kai den hustisia. Pa nos wak kiko nos ta invertí, unda nos enfoko ta na Kòrsou di invershon, den e parti di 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 ban di ban drecha òf e parti di ban prevení. Pasobra eigenlijk bo tin ku prevení promé, anto e dicho mes ta bisa prevení promé ku bo tin ku lamentá. Korekto, korekto. Señor Cordilia, mi ta ke lo nos ke sigui papia kere mi e ta un kombersashon hopi interesante riba bo nivel tambe pasobra. Señor Gordillo a tochi un par di punto ku por ta tin dirigente a eskivá di nan, pero ta realidatnan. Si, si. Den atletismo tambe nos tin ku traha hopi riba diligensia pasobra nos dirigentenan tambe falta. Nos ta sinti ku nos tin ku traha hopi riba dirigente, anto mi a papia ku e presidente aktual di FDOK pa ban traha riba dirigente. Dirigente su nivel tambe tin ku subi. Si nivel di dirigente no subi, nivel di deporte tampoko no por subi. Anto mi a papia ku e dirigentenan administrativo i tambe tékniko. Exacto. E mester bai pareu ku deporte ta subiendo, si no ku deporte. Ami ta kere semper di koe mi. So den tur deporte bo ta tende nan ta reklama refri, nan ta reklama dirigente. Ami bisa semper si un deporte tin ku krese, e tin ku krese tur hende huntu. Si bo laga un atras, e no ta bai. Pasobra esei e tambe tin su parti pa hunga, un ròl pa hunga den e totalidat. Si, anto asta asta atraves di e deporte aki, e programa aki, bo tambe ta invertiendo den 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 ban pone edukashon di e pueblo general ku tin ku kuminsá konosí ki deporte. No karga un deportista ora e yega, ora e ta na kaminda e mester sosten. Ke muchanan awor aki ku ta mas bien nos nos grass nos grassroot, nos tin ku invertí den nan, nos tin ku bin stadion bin apoyá nan, si no nan no ta yega. Nan mester di apoyo di kada hende den nan desaroyo tambe. Sí. Den esei ku di lek hopi hopi interesante mi mesa a gosa e kombersashon aki pasobra tabata un kombersashon ègt habrí. Anto no mi ta invitá señor Gordillo sigur atrobe pasobra nos tin mas ku e papia pa loke ta trata atletismo sigur e parti di fasilidat pasobra esei señor Gordillo a verkla pa un parti di dje kaba e limitashonnan pero tin nos tin bai wak kon ta sigui ku e desaroyonan rondó di esei tambe pasobra ta parti sumamente importante di nos atletismo. Un bia mas danki pa aseptá nos invitashon. E tremendo kombersashon, anto nos ta sigur sigur lo keda den kontakto pa un vervolg di e kombersashon aki. Danki na bo anto pa bien ku bo programa, un bon programa, anto ban ban p'e, nos tin trabou pa hasi. Sigur sigur. Esei tabata señor Cordilia di atletismo. Mi ta kere bo haña un bista unda nos ta awoki pa ku atletismo i tambe unda nos ke yega Bou di señor Cordilia su mando awor como presidente y si abo por aporta pa yuda atletismo y yuda nos atletanan sigui crece, bo sa unda bo tin bay cerca dirigentenan di CAB, e federacion di atletismo aki na Corsou, asina bo por yuda e siguiente generacion di atletanan yu di Corsou pa excelá tantu lokal i tambe riba nivel internashonal. Un break kortiku, un bek i nos ta bai para ketu riba Andruw Jones. E dia históriko pa Kòrsou awe? Ban spera ku si. Un bek i nos ta bek ku den kayente di wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta eksperto di aircondition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra y no bisa niun hende si. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek aki ku den Kayente di Wega. Nos tin señor Floran un bek nos ta bai kombersá kuné tambe riba e tremendo anunsio ku ta tin ayera na Sambil tokante di e partisipashon di Kòrsou dirèkt pa Williamsport. Pero promé kuné algu tambe hopi grandi pa nos sigur pa kedando den ámbito di beisbòl, Andruw Jones. Awe Andruw Jones tin un sita ku destino. E yu di Kòrsou awe lo haña sa ku e ta drenta Salon di Fama. Tur kos ta pinta bon pa Andruw. Laga nos pone awoki e último aktualisashon ku nos tin. Te ku meinta trempan awe, 54% di e boletonan a bira konosí, 229 na tur, ku ta 217 públiko, 12 unánime. Andruw ta pará na 82.5%, ku ta riba e 75 nesesario. 46% falta pa keda revelá di awoki te shetor ora e anunsio ofisial bira konosí riba MLB Network. Andruw Jones mester paresé riba awor aki, awor ki nos ta papiando hopi sifras di 66% di e 46 nan ku falta pa e por drenta Salon di Fama di Beisbòl Merikano. I nos ta pendiente, nos ta pendiente pa wak e ta yega. Nos tin un otro tabla kaminda nos ta bai mustra bo mas sifra pa nos sigui profundisá ku bo unda Andruw Jones ta pa loke ta trata e boleto di Salon di Fama. Aki nan bo ta mira esun na helte na punta na bo man drechi ta esun di Andruw. Bo ta mira e 82.5 e ta paresé riba 189 di e 229 boletonan ku a keda revelá. E 66.2 ta esun ku mi ta bisa bo, e mester di 66.2 di e amboletonan ku ainda no a keda revelá pa e por drenta Salon di Fama di Beisbòl Merikano. Anto un sifra tambe hopi importante ku nos ke mustra bo ta te na blanku ei bo ta mira e dieseis. E dieseis ta ta loke ta trata boletonan ku el a paresé riba dje ku aña pasá e no ta riba dje. Entre otro bo tin manera mi bisa bo e polémiko Juan Bené ta un di nan ku aña pasá no vota pa Andruw e aña aki si nan a mark'é el a mark'é riba su boleto. Pasobra dikon e dieseis aki ta importante? Pasobra aña pasá Andruw Jones a falta Salon di Fama pa 35 voto. Ya el a akumulá dieseis di esakinan awor aki, e aña aki. Ku ta pone ku e falta diesnuebe di eseinan pa e por drenta Salon di Fama, pasobra ta 35 ta falta. Anto, un sifra tambe ku bo ta mira te abou na bo pantaya, e 91.7% ei ta di eskritornan ku pa promé bia ta votando riba e boleto di Salon di Fama. 91% tin Andruw Jones riba nan boleto. Ku otro palabra, e generashon nobo a habri porta pa Andruw i a aseptá Andruw awoki komo un legítimo miembro di Salon di Fama. Esei ta e sifranan, e situashon awoki ku Andruw Jones ta apa. Bo tambe sa 82.5% nos ta pendiente ori pa wak kiko ta bai sigui awoki. E ta, atrobe, men ku nos a bin ta bisa bo algun siman kaba, E ta mustra hopi positivo. Bo tin por ehempel un Carlos Beltran tambe ta hopi leu, mas leu ku Andruw, tambe ta praktikamente kla pa drenta. Pero Andruw tambe ta hopi hopi seka. E kos aki ta bai ta hopi hopi pèrtá, pero nos ta kere ku Andruw Jones lo pasa e liña. Atrobe di par aña, ta di nuebe aña riba boleto, nos tin ta sigui Andruw. Nos ta pronostiká, esaki ta mi opinion, esaki ta mi punto di bista riba esaki, mirando e añanan ku mi ta sigui e inter reparti boleto, ku Andruw Jones lo bai kaba entre 76 pa 79% mas o menos e ta bai kaba kuné riba e boleto si tur kos kana manera nos ta pa ultimo aña. Dus e ta bai por ta seka òf e por ta tin espasio sufisiente pero nos ta kere ku Andruw e aña aki si ta bai drenta den Salon di Fama. Anto ban spera sigur ku e gran yu di Kòrsou aki kita manda mira su algun di su logronan, dies bia wante di oro, sinku bia All Star, un wor di 57.6, 345 honron komo miembro di Atlanta, 434 honron na tur den su karera. Ban ban spera sigur ku Andruw por logra. E ta, anto un dato interesante, e ta un di e Kuater peloteronan den historia, no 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 di di ultimo aña, den historia di beisbòl Liga Grandi ku mas ku kuater shen oron, mas ku dies òf mas wante di oro. Tut ot e otro tresnan tur ta den kaba. Ki ora awo? Andrew Jones lo drenta. Amo, ban wak, ban wak. E awe pendiente, shetor dje nochi, MLB Network, sintonisá. pa e sita ku destino ku Kòrsou su beisbòl tin, anto ku Andruw Jones tambe obviamente. Kedando den beisbòl, Andruw tambe a pasa su tempu hungando beisbòl aki komo mucha aki na Kòrsou. Nos ta bai awor pa Little League. Ayera tabata tin un anunsio sumamente interesante, anto tur mucha, mi ta kere ayera basta hende ku a hunga beisbòl na Kòrsou ku a hunga na Williamsport tabata hopi hopi kontentu pasobra ayera na Sambil District Administrator di Kòrsou Ernie Floran a hasi un anunsio ku Keremi a keda hopi hopi hende keda kontentu ayera tardi ta echo ku ofisialmente Kòrsou den 2026 ta bai direct no tin mei mei no tin tussenstop direct pa Williamsport Pennsylvania pa hunga den Little League World Series. Pa papia un rato riba esaki nos tin señor Ernie Floran himself e homo mes awoki pa konta nos di e logro aki pa ku Curaçao Little League. Señor Floran na prome lugar felis dia anto pabien anto un algu grandi pa e beisbòl di mucha prinsipal di Kòrsou, Little League, Curaçao Little League, a haña un un algu hopi importante ayera ora señor Floran a bisa ku dirèkt nos ta bai Williamsport, Pennsylvania aña aki. Galili, bon dia na bo tambe, tambe bon dia na bo youtube-bidientenan. No, bèrdat nos tambe ta hopi kontentu ku e desishon ku a finalmente kai di parti di Williamsport. Manera si mi por konta kon e kos a bai, nos a hasi un petishon aña pasá den lunan di òktober den. Despues nos a sinta den un reunion den novèmber último na Williamsport kaminda ku nos a motivá esaki i den bestuur di Williamsport e nan a ku ta ta unánimamente e bestuur a bai di akuerdo. Pero momento ku bestuur bai di akuerdo tin ku bai den e komishonnan. Pasobra tin un komishon por ehèmpel ku ta investigá i tambe e ta Balorá e partisipashon di e di World Series di Little League, ke men spesífikamente Little League. Pero nan tin un kuadro ku nan ta traha den dje. E kuadro ku nan ta traha den dje aki ta, nan ta e struktura ku nan ta usa ta no, bo mester tin un kantidat di mas ku shen liga pa bo por partisipá. Esei ta e loke ku nan ta husga. Ora ku nan bai husga esei, outomátikamente nos a kai afó. Pasobra nos no tin chèns. Pasobra ta tres liga nos tin di beisbòl. Pero kiko nan a sigui mira? Nan a mira ku, oke, nos e motivashon, nos ta un organisashon ku ta hopi betrokken, ku nos ta nos ta nos ta hasi nos bèst pa hopi aña den e organisashon, nos ta kumpli ku e e organisashon tambe a pie de la letra, ke men ku reglanan i tambe e loke nan ku e e organisashon ta para p'e, e filosofia di Little League, nos ta bib'é na Kòrsou. Nunka letterlijk un ta wak e parti di ganamentu, pero den kuas ku si nan usk'e, nan bisa uska ku oke, na mil ochenta nos a partisipá pa promé bia den World Series di Little League, den huntu nos a partisipá diesinku, no, diesinku okashon, anto kuater bia nos a sali kampion internashonal, anto un bia kampion mundial. Esei ta, nan a pone ta algun dje puntonan, i nan a bisa tambe, un dje puntonan ku a bisa ku no, Ami mes komo miembro di e organisashon di di Willemsport, mi ta mi a keda sinku aña den e advisory board, nan ta hañando bon konseho di parti di Kòrsou, pasobra nan ta usa ku ta Kòrsou, anto nan ta haña tambe ku den e bestuur bo ta hasi ken bo ta bo ta duna bon koperashon òf kolaborashon ku ta importante pa henter mundu. Anto e nan nan a disidí tòg e komishon ku pa duna bon konseho riba e parti aki. E nan a sigui e trayektonan kaminda ku tabata tin ku pasa den diferente gruponan ku tòg ta te ku djabièrnè último tabata ta nos a ta na Repúblika Dominikana kaminda ku mester a trese esaki den e e dianan di latinoamerikano Pa pasobra bo manda cos tin abrupt pasobra e tin cu si e tin cu pasa su stap pa bo por pa cada pa motiva pa cada hende sa ta dicon esaki ta tuma lugar y en berdad nos ta sumamente contento cu tog nos a yega como Corsou pa hunga na Willemsburg dicon pasobra eynan tambe bo ta baña bo cu nos ta banga cu nos nos camisa cu Corsou skibi riba dje cu semper ta Caribe nos a carga pero den e caso aki nos por carga e nomber di Corsou. Awor, señor Florán, un algu tambe interesante pa ku esaki ta ku riba e komunikado tambe ku Little League a manda, nan ta bisa ku. E ta bai bira den e plan di e rotashon internashonal. Aw e aña ki nos tine ya na pronostika kaba ki dia Kòrsou lo hañ'e bèk? No, no, esei si no a tuma lugá ainda, pues esei tambe mester bolbe bai den reunion di Kada aña ta bira ori. Sí, e ta, e ta, e ta, e ta asina ku awor ki nos hañ'e, nos tin un, kòrda bo tin un eksepshon ku Hopi grandi. Un eksepshon masha grandi mes. Pasobra ta, mi por konta tambe, por ehèmpel, den e reunion ku nos ta tene novèmber último, Tin un meneer di Indonesia ke men e di come si e ta bisa e ta e no a bis'é negativamente pero posiblemente di homber nos tin dos shen ochenta miyon hende ta biba na Indonesia bo sa ni shen sinkuenta mil hende ta ki bo sa ta hasi. Den futbol tambe nan a bisa men ku Si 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 ke men e ta e ta un eksepshon anto awor ki nos tin bai wak ori kon e ta bai sigui den futuro ke men naturalmente nos ta puru sigui hasi nos bèst mi ta kere Un di e konan tambe ku nos ta mustra semper, ke men ora ku nos mira papia di Kòrsou yega Willemspoort, bo ta haña un union, e e pashon ku nos ta biba e koinan ta gusta e masha hopi mes. Anto mi ta kere si nos sigui mustra esaki, e ta e ta parti di nos komunidat, si nos sigui mustra esaki, anto nos ta abri kaminda pa nos sigui bai. Sí, nos semper nos ta trèk fanátikonan por ta amerikano mes, etcetera, Inkreiblemente hopi, etcetera. sí, inkreiblemente hopi. E aña aki ora Ki ta pasa ku Cuba ku Puerto Rico ku ta kada bia nan dos ta rota promé to? Sí, awor ki Cuba plus Puerto Rico tin bai partisipá den e kampeonato di Caribe ku ta tuma lugá na Zoila, Puerto Rico. Ok. Ke mes ei. Anto awor pa loke ta trata nos playoff, pasobra nos playoff ta bira e playoff pa eigenlijk no di distrito so, pero playoff pa klasifikashon pa Williamsport. Esei tin plan pa aba pa ki dia ta kuminsá? Sí. E ta asina ku nos a a pone den dos fase, ke mende nos tin un dia diesdos di mart ku Dios ke pa dieseis, nos un e tres liganan ta hunga, pues Liga Willemstad, Liga Pabou i Liga Pariba ta hunga un un double elimination. E do esnan ku sali mihó, e dos mihónan ta sigui e ora ei di diesdos Ke men sòri, di shete di aprel pa 12 di aprel, nan ta bay sigui e nan un best of seven. Pero e den e best of seven aki, e ta e prome parti ta ta papia di den marta ta playoff, anto e best of seven ta bira e e yama 2026 Baseball Little League Curaçao Region Tournament. Ke men pasobra nos a bira un region. Ke men a toka den e region di Kòrsou pa saka e kampion di e region ku ta representá Kòrsou, ke men Kòrsou den World Series na Williamsport. Den e best of seven, ora ku nos bin esaki, tin tur loke ku nos ta hasi normal. Laga bisa ora tin Karibe òf Latino, ke men kamishanan ta bai, laga bisa na men camp nos ta bai normalmente, mayoria bia men camp nos ta keda Bo ta haña bo ku e partinan di wega etc. Tur Logístiko, tur sí. uniform, logísticamente e uniform tambe di Kòrsou, nan ta haña medalia, tur esei nos tin ku partisipá hasi normal, ke men partinan tin ku sigui. Anto un kos ku nos ta hasi e biaha aki ta, sigur komo Kòrsou, den dia, primer ora ku se wega nan ta tuma lugá anochi, den dia nos ta bai duna sierto trainingnan, primer sierto training di di formashon pa nos hóbennan. E mena tin trenan di pa mayornan prome ku nos ta hasi tambe durante di e trayekto, pasobra nos ke pa nos trenan ta muchu mas mihó prepará pa ora ku nos yega no solamente Williamsport pero pa nan sigui kuné den bida tambe. Por ehèmpel, kon ta sinta na mesa kome, ta un kosnan simpel, e ta mucha simpel, kon bo ta bisti bo uniform, kon bo ta presentá bo mes, aserkamente kosnan ku ta mucha simpel pero Nos mester hasi nan delantá na moda ku e ora ei nos ta muchu mas mihó prepará ora ku nos ta representá nos bandera di Kòrsou. Ayera tambe bo por a mira un sala e òf mi sa e espasio ku ta tin aya na Sambil hopi mucha dirigentenan. Ora señor Floran a informá dirigentenan di e tremendo notisia aki, Kiko tabata e reakshon mesora? Sí, e nos a warda pa ayer tardi pa nos trese dilanti i ta positivo. Ke men tur hende, tur hende, tur hende ainda ku nos ta papia ku ta yu di Kòrsou, tur hende ku ta parti di nos organisashon ta haña ku ta un bon notisia i ta bal la pena. Ke men tur hende ku Ke bay traha ay mi ta mi telefon mi bisa pa e dochi. Ta suerte mi haña ku mi surf horario. Si ta tin ta tin reunionnan ku tuma lugar pa e anochi nos mester keda sinta te laat despues di esei pero despues di esei tambe ta tin e liganan ku reuni of gruponan ku a bisinta reuni riba e e anuncio aki of riba loke nos a logra. Pa bai prepará pa bai kon nan ta sigui Williamsport. Ke men mesora trabou na kuminsa. Tin hende ka keda sin bai traha minta. Mi yama mi sa mi no bai traha ku serio no bai traha minta paso nan ta bisa plania pa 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 koke men cosa serio. En berdad anto e ta bai ta mas grandi paso e aña aki nos tin dos yu di Kòrsou tambe un di nan ku ta un kampion di Little League World Series Mundial ku ta Jurickson Profar i Ozaino Albies lo tei na e Little League Classic ku MLB ta organisá anualmente huntu ku Kòrsou. Dus e ta bai bira un un ko grandi pa nos tambe. E Little League, mi por bisa Little League International, manera nan ta excited, nan nan kei ku e dia yega kaba kaba pa nan mira Jurickson Profar hunga atrobe na Williamsport. Ta un kos bèrdat hopi serio, nan ta masha kontentu mes, anto nan ta bai hinka yen gimmick rond di dje. Esei tambe ta bai tin, ta bai tin hopi gimmick rondó di vooral Jurickson Profar ku a un gainana na 2004. Dus ami ta manera mi a bisa hopi hende bini 26 ta un aña hopi grandi pa deporte na Kòrsou i e ta keda bira grandi. Awor, señor Florano, lòs fe e tremendo anunsio aki tambe Kòrsou ta prepará pa host tambe e Campeonato regional di categoria Senior League. Si, esei ta berdad. Esei dia nos hunga dia 28 di juni pa 5 di juli. Esei tin Tio Dou, den Tio Dou Ballpark. Si, e bo tin e paisnan ku a duna ku nan ta bin ta Aruba, Boneiru, Cuba a bini, Republica Dominicana, ta esunnan ku a duna te ainda ku nan ta bini. Ke en total nos ta shete ekipo, Kòrsou ta dos ekipo. Ku ta partisipá den e torneo ei. Ke men esnan, mi falta un segun mi. Ke men so mi tin, mi tin Aruba, Boneiru, Cuba, Republica Dominicana, Kòrsou dos ekipo. Mi falta un, pero e paisnan ku ta shete nos ta. Ok. Si. Esei tambe ta trahando riba dje pa e tambe ta un éxito riba buscando pa Kòrsou tambe wak i por bai bèk. Nos tin dos tremendo ekipo. Nos tin dos tremendo ekipo ku ta bai partisipá den e torneo aki. No, interesante. Mi ta kere e aña aki pa Little League tambe ta bai ta unu hopi interesante ku obviamente anunsio e organisashon di kampionatonan i tur e diferente selekshonnan ku ta preparando tambe. Un beki pa. Puerto Rico mi a lubida riba. Ah, Puerto Rico. Si, tambe, si, si. Puerto Rico, pa colmo nos ta bon amigonan di Puerto Rico. Si, Puerto Rico. Pa colmo awe ku poder di Dios un puertorriqueño ku yu Kòrsou lo drenta Salón di Fama huntu. Si, ta un kos hopi grandi, no ta un kos hopi hopi grandi. Sigur, sigur. Señor Floran, hopi hopi danki, nos lo keda den kontakto paso obviamente e esaki, e trayekto aki ta unu grandi, manera señor Floran mes di e ta bai ta un algu Foral e Little League Classic ku nos partisipashon huntu nan ta bai traha gimmick ku nos ta bai keda kontakto pa tende tur lokual tantu Little League International i MLB ke hasi rondó di e momentu grandi aki pa Kòrsou tambe. Ok, no, masha danki Galili. Danki na tur bo UTB dentenan tambe. Sigur, sigur. Ku esaki tambe di señor Florano siña na final di otro edishon di Den Kayente di Wega. Tambe, prome ku nos bai, nos bisa bo den titular, nos ta pasa lia lia papu tambe. Ayer Leandro Bacuna ku gol di viktoria pa Igdir FK aya na Turkia. Su di shete gol aya den di dos divishon turko. E ta un di máksimo goleadónan pa loke ta trata e bolantenan ku ta hunga Den e divishon aki anto ayera tambe Anthony van Urk su di dies gol tambe den di dos divishon di futbol holandes su di shen sinku gol hungando den di dos divishon di futbol holandes durante su karera. Ke esaki awor si nos yega na final di otro edishon di Den Kayente di Wega. Spera ku bo a gosta di e programa. Pero nos ta bisa te mañan ku poder di Dios. Danki.